Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Terhitung mulai 1 September 2022, PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin memberlakukan pembayaran banyu barasih penyesuaian tarif baru, yaitu 10%. Pemberlakuan ini diberlakukan pada seberataan golongan sesuai dengan Peraturan Wali Kota Banjarmasin Nomor 99 Tahun 2022 wan SK Gubernur Kalimantan Selatan Nomor 118 tentang batas atas wan bawah. Terhitung mulai 1 September 2022, PT Air Minum Bandarmasih Banjarmasin memberlakukan pembayaran banyu barasih menyesuaikan tarif baru, yaitu 10%. Pemberlakuan ini diberlakukan pada sabarataan golongan sesuai dengan Peraturan Wali Kota Banjarmasin Nomor 99 Tahun 2022 wan SK Gubernur Kalimantan Selatan Nomor 118 tentang batas atas wan bawah. Sedangkan pembayarannya terhitung mulai dari pemakaian bulan Agustus 2022. Direktur PT Air Minum Bandarmasih Yuda Ahmadi wayah takuni Prima TV usai jumpa media di aula kantor PT Air Minum Bandarmasih, Jalan A Yani, Pal 2, Banjarmasin, kamarian Selasa 30 Agustus 2022 memadahkan, keputusan penyesuaian tarif 10% ini diputuskan sudah melalui berbagai konsultasi publik wan sosialisasi ke seluruh kelurahan di Banjarmasin. Yuda Ahmadi berjanji akan melakukan perbaikan pelayanan kepada pelanggan. Ya, jadi setelah kita melakukan konsultasi publik tanggal 12 Juni ya kemarin, kita direkomendasikan untuk pada prinsipnya pada waktu itu mereka mensetujui. Jadi silahkan saja PDAM menyesuaikan tarifnya karena dalam rangka untuk melakukan perbaikan pelayanan. Catatannya itu, jadi tingkatkan pelayanan, kemudian yang kedua lakukan sosialisasi. Nah, kurang lebih sebulan ini ya, 12 Juni sampai dengan akhir Agustus ini ya, kami sudah melakukan sosialisasi. Nah, kemudian surat keputusan dari Bapak Wali Kota juga sudah ditetapkan terhadap tarif yang baru itu. Maka mulai tanggal 1 September untuk pemakaian bulan Agustus itu, itu akan kita berlakukan. Jadi 1 September ya, September dan seterusnya itu nantinya menggunakan tarif yang sudah kita sesuaikan. Kenaikannya berapa persen? Kenaikannya secara keseluruhan itu di angka 10%. Ya, 10%. Jadi kalau harganya sebelumnya 1.000 menjadi 1.100. Yuda Ahmadi menyatakan, untuk pelayanan distribusi banyu barasih di Kecamatan Banjarmasin Barat wan Utara akan dioptimalkan, terutama wilayah Sungai Andai nang hingga wayah ini masih banyak mendapatkan keluhan dari pelanggan.